Bueno, hoy vamos a aprender a cambiar los valeros de la rueda trasera de un Pointer, vehículo Pointer. La herramienta que vamos a utilizar va a ser un desarmador, algunas pinzas, martillo, alguno que otro fierro. Ya verán para qué los ocupamos. Obviamente un dado o llave para quitar la llanta, las tuercas de la llanta, el gato hidráulico para levantar, o alguna torre si es que la tienen. Si usamos nada más el gato, vamos a poner la llanta por ahí en algún lugar para que no vaya a suceder que el gato se llegue a bajar y nos caiga el auto encima. Aquí están las refacciones: valero interior, valero externo, retén. Este va junto con esto, un poco de grasa y esta cosa que dice aquí que es kit de seguros y tuercas para rueda trasera. También consígase unos trapos viejos, periódico y algo de gasolina para lo que vayan a ir limpiando. Todo sale bien fácil. Bueno, en este caso ya nos dio trabajo intentar sacarlo porque está dañado este valero, así que vamos a utilizar un extractor para poderlo extraer, valga la redundancia. Vean cómo se desarma el valero. Está completamente destruido. Bueno, ya que le limpiamos un poco de grasa al interior, vamos a sacar estas cosas. Esta pieza, la que está aquí adentro, la vamos a sacar para reemplazarla por esta otra. En el interior hay unos pequeños huecos, muescas aquí. Por aquí hay una, aquí está la otra y por acá está la otra. De los dos lados las posee.
Así que de eso nos vamos a valer para meter ya sea el desarmador o alguna punta, y ahí le vamos a dar de golpes para que podamos sacarlo. Ya salió el primero. Ahora vamos a sacar el retén que hay aquí. Creo que es inevitable sacarlo entero, así que va a salir destruido. Si al lavar el valero lo ven que está un poco bueno, que no se vea muy rayado, lo pueden guardar para posiblemente una emergencia les pueda servir. Listo, ya salió. Estas son las marcas que les digo, donde puede uno meter la punta para golpear. Aquí está una, aquí va la otra y acá va la otra. Igual del otro lado las tiene. Aquí, acá se ve la otra y acá está la tercera. Están en la misma posición. Ya que vayamos a volver a montar, recuerden que la parte gruesa va hacia adentro, la otra parte es más delgada. La razón es que si lo meten al revés, esto no va a poder entrar. Esto va así, para que entre bien. Al revés no se puede. Ahora sí, para meterlo, acuérdense que decíamos que íbamos a valernos de algunas otras herramientas, fierros, tubos o lo que fuera, para poderlo meter. Miren, por ejemplo, este es prácticamente de la medida. Lo podemos usar para golpear y hacerlo entrar. Si encuentran en este caso es un dado ligeramente de un diámetro menor, va a ser más fácil porque al meterlo hasta el fondo el dado no se va a apretar.
Vamos a seguir metiendo. Listo. Si golpean con la punta o con el desarmador, cuiden de que no se raye esta parte. Si tienen alguna herramienta como esta, es un extractor, se pueden ahorrar la parte de golpear. Les recomiendo que a la hora de estar dando golpes con el martillo tengan mucho cuidado. No les vaya a pasar lo mismo que a mí. Por aquí tengo otro. Tengan cuidado. A la hora de engrasar sean generosos, ¿no? Con un bote les alcanza bien para las dos ruedas.
Acuérdense que cuando la quitaron la tuerca, esto no estaba tan apretado, así que a la hora de poner, pues también le vamos a poner hasta el llegue ahí, al llegue y un poquito más, que no se apriete, porque si no la rueda ya no gira y podemos dañar el valero que acabamos de poner. Listo. Si les gustó el video, denle like, suscríbanse, compártanlo, comenten y nos vemos en el próximo video. Vean cómo está de despedazado este valero.